neli kardom nangchipilo, kardom. Neli men lake Barnabas Kramsa, lapen neli kedo lake Berela. Kalang. Kopi aning kangsamse si pini nangli ladak APHLC along kachepa-okdunlo? Neli ning kangsamse ke lalo, ilitum theklonglo, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akai Doctor Tuliram Ronghang alangli kejalin pon a-government atheke BJP. Alangli kachari pon kechokche, kethekthe, mate khei longri kacharaikom thekthe apuson alangli keklem penang aning kephophe do. Lapen lapuson athaksi ilitum Sixth Schedule ajakong pusitame Tuliram Ronghang kehai ke alangli ke rat aphan kapatulok akam si keklem. Rat atum chinidet na pu. Puvoiphit sitame pini arni ladak ilitum akehai Sar J I Kathar ke alangli ke kapatuji kali, labangso Sixth Schedule ajakong sitame kethekthe kerere rong aso rup aso atum aphan sitame alangli kapachini aphan avarsaipi. Lapen lapuson athaksi pini arni ladak non labangso APHLC along nangkechepa-okdun don 73 arat ansose dolang, puvoiphit pini dak nangchepa-okdun la-an arat sitame BJP aphan ning kechethek ave, Tuliram aphan ning kechethek ave pen ajoksi pini Sar J I Kathar alangli kejapon kemesen ketheklong pensi pini arni nelitum ladak an arat sitame APHLC along nangchepa-okdunlo. Nangli BJP along temdun bom ahut pi arpulo nangli? Neli ke members chot, neli non amat neli phone number nanglitum ber pulote neli members hadak klangji, ID klangji. Neli ningkan 12 BJP along dodet pusitame neli thangnat methang jongjong pu aphan kali, thangnat kechingthur sitame neli theklongle. Nangli non APHLC along dodundet pen nangli non, nanglitum polling along, nangli APHLC aphan kephai aphan kon. Neli ke a-polling chotchelo, neli atheke ladak Diphu angkang angbong, Diphu LAC angkang angbong a-polling tin sitame kehai pahai lapji aphansi neli abangke bor-i ponpo. Non labangso a-join nangli abang pulo ako dotu ulang ke. Lasi non ekdin angbong nangli kamatha ateng pulote ako monit man ke pa-join ulang pulo nangli matha. Kalang, atheke pini ke botor keheno dak pen ajok rong throksi amonit atum nangkedunji sitame nangdun thekthedetlo. Lasi la rong throksi nangkedunji lang atum aphan sitame botor bokan nongsi mesen pulote labangso non ahopta le pupe ta la non nini nithom angbong kapa-join thuji aphansi klem ponpo. Muphai kadokave bang 150. Arong lake Langmili, Hapjan, Arthemlangso, Birla, lapusonsi kadokave rong throksi arat si pini arni dak vanglo. 73 suse a-family atumsi APHLC along nangchepa-okdunlo under the leadership of Barnabas Kramsa. Alangli BJP along kedo ningkan 10 suse lo. Tame alangli hadak tame BJP along dun pen khei aphan mesenji mene, longri aphan mesenji mene, khei a-development abang doji mene pusi alangli tame hadak chepa-okdunlo aphrang BJP along. Sitame ningkan 10 do-er aphi sita pini khei a-development abang aphi alam lo, longri kachingthurji ke aphi alam lo, alongri si kevir thupo angdeng si non nangdoroklo. Khei atum kachingthurji alam ke aphi alam lo, pini Karbi atum alanglitum jok sita BJP pen facility pu kelongledetlo. La Orunodoi 1250 toka anchotlo. La-an ta kelongle atum dopiklang, la itum chini. Lasi alangli a-leadership pen ajok pini don 73 suse atum pini dak nang-join dunlo. Alangli along non itum chini, itum kadokave birta endun laplo. Non kevangjilang arni jongsi botor bokan mesen pote la-an suse armu si alangli vanthupo, lapen itum kadokave ta cherap chetongdunlo lake. Lapen ke APHLC along alanglitum lapuson nangkejoin dun, lake ning arongpik alam lo. Lapen alanglitum atum ning aklong pen dengpon pemelo. Pini ke Karbi chot kali, dak Garo akhei pen ado, Adivasi akhei pen ado. Lasi non Karbi Anglong along labangso MLA election abang ke BJP atum akerem abang ke khatang lo lake. Lasi dak Diphu LAC along sitame J I Kathar akehai ke hai-etlo pusi non meta angthek angtar abang klang pemelo. Lasi BJP along kedo akorte ingchir atum aphan kechunri angtung lahelo. Nanglitum khei longri longpat kapavir a-party along ke nangtum chi-odunra, dak APHLC along vangnon, welcome lo. Alanglitum aphan itum ning aklong pen kedeng ason athaksi non alang nanglitum aphan tame vanglo pote itum nang welcome po. Lapen itum adet itum alongri chepajok rapet lonang, itum akeduk itum akesung pen chepajok rapet lonang. 1250 toka ke itum aphan thangnat ale ave. Itum sakuri si nangji. Non ke sakuri abang itum aphan nangpipe si, 1250 toka apoisa nangkepirong. Lake itum chipiludun nangne. Komane ring well a-bill dolang tangho, komane tovar keselam a-bill dolang tangho, komane hemso keselam ye kelong a-bill dolang tangho. Lahai a-bill nangtum matha nangne. La APHLC asorkar non kevanglo pulo tangte nanglitum bill abangke nangtum longlappo. Pini itum theklonglo, BJP along keklem abarim atum anta contract a-bill sika isi along vangve latum. Khali except Tuliram Ronghang akehai family, lapen ke angtan pen kevang amarori atum chotlo atum kelong. Lasi nanglitum hadak bill ajoine nangtum chipiludun nangnelo. Si non apor keme kehaiji apor ahut nangtum vangnon, ene ta hai-etlo, athema hai-etlo pu alamthe ke lapu henlo. Kedamtang MP election a-result ahut alamthe langdamlo pulo nangtum klardak chiniji lake. Nelitum kepahan chap pulo nangtum langdamdenoi. APHLC lapen Congress a-party chelangpet pen pulote BJP aphan 7000 plus lang nelitum leading. Ante dak keremji konatlo kerempo? Konat melo itum kerem lang ke? Kecheparo ka pu alam kalilo. Chingrumpetlo nonke nelitum along ke voters abang nangkam-o anlo. Lasi Congress akorte angjir atum seta leaders nangtum along full swing kam nangklemdunlo. Lapen nelitum mata hala Congress kethur adung along abangke full swing klemdunlo. Lasi non adhu ke alliance party si MLA abangke Karbi Anglong abangke haivekpo. Karbi Anglong chot kali, Assam angkangpi along ta lake alliance party atumsi haiji pusi itum angtar theklong peme. Kedamtang ahut ason kali. Lasi Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung ke lahelo, non kevangji MLA election ahut abangke nanglitum alliance party aphansi vote pi pen det nangji pajok nang pusi nangtum aphan chiningri. Last lamthe chiningri. Non MLA chepahaiji aphan BJP punoi APHLC alliance atum sitame ekat kachingvai asonsi campaign lo. Puvoiphit seta non ruling government ke abang helicopter pensi campaign kedam. Non nanglitum abangke gari pensi kedam. Lasi alanglitum tong monit ongdi kutong nangji matha ma, ma nanglitum gari pen kedam? Hala rat chinine. Helicopter ke lake itum aphan thangnat ale nangpipe. Lasi rat kenangji abangke longri longpat kapejok. Dei, ahok real development si nangji. Lasi APHLC a-party ke, kehailo pulo tangte abangphutin inglong akhei aphansi sakuri akejoi pen piji. Contract akam do-an ta inglong akhei aphansi pilapji. Bepar beha keklem avarsai do-an ta inglong akhei aphansi pilapji. Lapen apar ta autonomous state kevanji. Lasi rat ke lasi kenangji. BJP aphan kepehai seta autonomous state lapen sakuri contract akam keklem longji aphansi BJP aphan kepehai. Seta non ke ningkan 14 chari-et aphi seta autonomous state ta avedetlo, sakuri ta avedetlo, lapen ke la contract akam do-an ta bang akhei aphansi pilaplo. Itum theklongdaklo ke. Lasi rat la chini peme. Lapusi non abangke rat aning ke helicopter pen nam un-elo. Nelitum ke gari pen kedam, ten gari kepaklang dam pen rat aphan aning kebai kali. Nelitum ke Sixth Schedule aron alam, ahok alam, keklemvekji alam, J I Kathar akemang alam kepachunji aphansi rat aphan kethandam. Si J I Kathar akehai ason ason leader ke lake nelitum ke ning theklong, alangli kehailo pulote lake Karbi Anglong arat aphan ke kelang pachingbarpetji pusi nelitum ke chinidam peme. Lalo. Sisi lasonsi pu pulo tangte lake alangtum a-real character abang chepaklang-etlo. Nelitum aphrang mane chini. Alangtum ke BJP along pensi kam keklem pu. BJP an cheraphet si kam keklem pu ke nelitum ke non pen kali, aphrang mane chini. Lasi nelitum, lasi nelitum la ASDC atum aphan nelitum chelangpon, o nelitum kedalo nelitum. Athe alam chini mati dei. Lapen non la independent pen kethur atum anta ta BJP lo. Nangli laso alam ningjedetlo, non la HSDF pu hedi, Rajen Timung akhei kejapon he. Hala ta 110% ta BJP. Lasi Karbi Anglong arat manghu nangne, lake Rajen Timung akhei ke lake HSDF party ke lake BJP khatanglo lake, alangphan kepilo pulo lake BJP pirong memulo lake. Lasi BJP ke lake det kepavir a-party lapen la HSDF ta khei kepavir a-party lo lake. Lasi lason a-party along nangtum chelangdun nangne. Lapen therak nangji pu abang lo. Therak nangji, jongsi khei kepavir a-party lo kedunlo pulote lake, neli therak nangpo lake. Neli therak nangpo. Athe lake khei nangliphan nangpavirpo, neliphan nangpavirpo. Lason amonit alongsi itum kechelangdunlo pulo lake, emethang chetherak nangpo lake. Lalo, lasi la non ka-withdraw tang atum, lason kaningje ka-withdraw mane la ASDC body. Oh, lasi alanglitum ke lake aphrang ta lake BJP lo lake, chethanjoklo pen rat chini. Lasi kedamtang ta la MP election ahut ta NOTA si haidetlo mati, rat chinisi. NOTA hedi. Lalo.